ספר שמות פרשת שמות קורא לוי סודרי. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה את יעקב איש וביתו באו ראובן שמעון לוי ויהודה יששכר זבולון ובנימין דן ונפתלי גד ואשר ויהי כל נפש יוצאי ירך יעקב 70 נפש ויוסף היה ומצרים וימות יוסף וכל אחיו וכל הדור ההוא ובני ישראל פרו וישרצו וירבו ויעצמו במאוד מאוד ותמלא הארץ אותם ויקום מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף ויאמר אל עמו הנה עם בני ישראל רב ועצום ממנו הבה נתחכמה לו פן ירבה והיה כי תקרנה מלחמה ונוסף גם הוא על שונאינו ונלחם בנו ועלה מן הארץ הפטרת שמות הבאים ישרש יעקב יציץ ופרח ישראל ומלא אופן תבל תנובה הכמכת מכהו היכהו אם כהרג הרוגב הורג בססאה בשלחה תריבנה הגה ברוחו הקשה ביום קדים לכן בזאת יכופר עוון יעקב וזה כל פרי הסיר חטאתו בסומו כל אבני מזבח כאבני גיר מנופצות לא יקומו אשרים וחמנים